Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ntar ayah hitung-hitung aja lagi ayah. Nih kalau ini satu orang dulu pakai minyak, kasur. Yalah. Aduh, buka dulu sebenarnya ya. Buka dulu, sepatunya buka dulu. Sepatunya buka dulu.
biskuitnya udah. Biskuitnya habis. Jadi kalau ada apa-apa nanti juga beri pulang. Udah ya. Biasain mandiri. Ya katanya ini lihat ini ada kakaknya. Kita biasa soalnya ada kakaknya nggak dulu. Terus minta handphone kakaknya dulu. Dia udah beri pulang. Tapi ini alhamdulillah kami udah terima aja. Ya emang ya Bu, saya juga ngerasain Bu. Nah, tadinya nggak mau ngomong.
sendiri. Iya, saya kadang Ayam goreng. Satu. Satu. Satu apa empat? Waduh, empat aja lu. Emang habis lu empat. Lu satu aja sampai 2 pelek berarti. bunda gini ya bilang, kalau di rumah terus jadi kayak mama mau ini apa? Oh katanya, oh ya benar. Itu ngikutin saya itu kata saya gitu. Saya tahu saya pasti ngikutin gurunya di sekolah. Ayo, sana. Oh, Gurunya ketawa. waduh udah mau jadi bunda. Itu ngikutin omongan saya mah katanya. Lancar lah, orang kira mau ribet ya. Ternyata pusat masih jualan tau ya. Oh masih, Masih kan waktu itu udah ketemu lagi apa? tapi jamnya beda. Nah itu lagi bilang gini, Oh, mah katanya, ya Allah lu kemana aja lu? Ada mama aja kagak pernah ke sekolah katanya. Lu waktu ngeliat apa gue sering nyariin lu sama bapaknya, bilang kemana aja? Gak ada sih lu, ada mama aja kagak ngeliat. Karena gimana tanya, alhamdulillah udah lulus, alhamdulillah juga udah lulus. Udah nyari kerjaan mah, alhamdulillah enggak aja udah ngelamar cuma belum dipanggil katanya gitu. Udah S1 itu ya, satu malah deh. S1 ya. Suruh ini aja bikin apa kayak sasa Udah dia udah naruh di mana-mana. waktu online. Cuman apa belum dipanggil. Jadi ada cara
dulu bunda bapak yang berapa. Nah, mama. Itu mama dagangan. Mama dagangan. Mama duit. Cocok mainan. Iya, duit. Iya, duit. Duit gitu. Iya, duit. Duit. Udah dong. Udah dong. Waduh, kayak lapar banget deh.